Oi, vawiin ah, vawiin ni 4, 2020 a ni a, November ni 4. Hei Sumsui khua sangha fuan duty in kan riak dawn a hei, sangha lo fuan a tukin zingah. Hei sangha fuan la hmu lo te kan awm mai thei a hei, tian. Luiah hian hei, an phe chho mur mur mai. Chuan he lamah hian hei, la chho mek a, then an chhuk mek bawk a. An zawh chho zel chin dawn ni. Khawlang an riahna hmunpui. An inzui chho dul dul mai hei, hma hi. Chuan, he lamah hian a tamna lai deuh te, an bawk khawm tamna lai kan en chhin dawn ni. Hei helai hi, an awm khawm ṭup mai hei helai hi. Khu sangha vek a nih khu, tam khawp mai hei. Lo fuan nasa mai a hei. Hei hi kan veng dawn a ni duty in. Chuan a ti an dan lo aw tiraw, dang sela tiraw. He, te hi hei, hei, hei. Hei. Heng lai te hei, lo fuan nasa mai khu, sangha vek. Buru khawp mai hei. Sumsui khua sangha fuan a ni, YMA in. Hei, sangha vek a ni hei, lui hi dum chho thluah hei. Helai hin dang a ni hi. Helai hian. Khi lai hian li ah khian. Lai li hi kan en chhin dawn ni. Khi li khi khat dum vek. Khung dum zawng zawng khu sangha vek a ni khu khu. Khung khu sangha fuan. An tih chu tiang hi ni e. Khi chho an tum a chho chu. Mahse an tlang lo ang chu maw. Tlang chu. An tam khawp mai khun dum kuk mai ni. Chuan, hei. He lam hian rawn chho nguah nguah bawk a then. Sumsui khua sangha fuan. Duai an dang chak a ni hi mawle. He lai te hi an awm a hei. Hei kan hotu te. Uai hruaitu te nen kan nia. Hi tawpna ni. Hei heng lai te pawh hi an awm teuh a hei. Chuanin kan man chhin teng. Pakhat chu. La fu deuh te a. Khai saw. A in bawh tut tut mai. Hei, pakhat chu ka man chhin a hei. Hei, ngalim. Ma lo kal teh. Hei. Tam khawp mai. Hei. Man nar nar a ni pakhat chu. Saw lai kar a saw, engemaw zat an awm bawk a saw. Han. Tam khawp mai hei, he ti hei. He lam a ti hei. Fuan nguah nguah mai ni hi.